Wb tuaj thaij daim duab no ua pov thawj tim khawv rau Vajtswv, es Vajtswv tab tom tsaug tsaug zog, Vajtswv ua koj tsaug. Amees. Ua li hais de de no xwb. Hnub no wb tuaj xyuas cua, Vajtswv ua koj tsaug. Wb tuaj xyuas nws, hnub no nws phais nws lub raum rau qhov thov koj, koj muab lub raum rau nws lawm es wb tuaj record ob peb lo lus rau, koj hais rau Vajtswv saib. Kuv nrog Vajtswv tham los? Koj hais rau Vajtswv rau daim kas lus txev no. Kuv yeej no nyiam Tswv Yexus. Kuv thaum kuv paub tias Tswv Yexus yog tus uas thiaj hlub kuv, es kuv yeej hais rau nws tias kuv muab kuv lub cev, kuv tus kheej, kuv lub plawv, kuv lub siab, kuv sab ntsuj plig, kuv txoj kev xav tib si kuv muab rau Tswv Yexus ua tus kav tus saib xyuas, kuv thov kom nws tus ntsuj plig los nyob hauv ua qhov chaw nyob chaw so rau Tswv Yexus thiab txiv Vajtswv huab tais ntuj. Ces nim no kuv thov thov li no ces kuv pom tau zoo nkaus li yam uas yus ntshaw thiab yus thov lawm ces Tswv Yexus yeej teb yus. Kuv pom li ntawd. Ces Vajtswv muab raum rau koj thaum twg? Kuv nco kuv nrog nyab Zam Maib tuaj tom koj lub Vajtswv txoj moo zoo, Vajtswv txoj moo zoo. Zoo nkaus li ces thaum lub 3 hlis, 3 hlis kuv nco yog ntawd, kuv thiaj li ua birthday rau kuv ob tug tub li kuv nco kuv hais rau koj li ntawd thiab. No kuv 3 hlis ces peb, plaub, tsib, 22 hlis ntau los yuav luag 3 hlis xwb. 2 hlis ntau los no. Txij thaum ntawd los mus ces no thiab kuv tuaj tuaj thiab kuv, koj ho qhia Bible thiab koj cov, koj tus txiv hluas thiab niam hluas thiab nej cov tij laug tuaj qhia ces zoo nkaus li kuv yeej yog koj tus txiv hluas Tsav Looj yom, qhia ces zoo nkaus kuv pom tias nws txhawb tau kuv zog. Kuv mus qhov twg los kuv tsis tshua, nyob li mus qab lawj los kuv tsis sawv pob, tsis muaj qhov niag phem phem los xav na, tsis muaj qhov ntshai. Ces kuv cia li thov Tswv Yexus tas li. Ces Tswv Yexus muab raum rau koj hnub Thursday no wb thov Vajtswv thaum sawv ntxov Tswv Yexus muab raum rau koj. Wb nyuam qhuav thov kiag lub hnub Thursday, sawv ntxov, sawv ntxov vas thib 26, vas thib 26 sawv ntxov. Thov thaum sawv ntxov, ces sawv ntxov ces kuv hu koj, ces wb tham tham tag ces koj nug kuv lub neej thiab kuv piav rau koj tag thiab kuv ho hais, koj thiaj tias kom wb thov rau kuv no ces wb thov Tswv Yexus rau kuv ces ua cas kuv cia li zoo siab, kuv cia li muaj ib qho zoo siab. Kuv mus lim ntshav tag los kuv yeej tsis sab li. Ces thaum kuv tseem tab tom mus zos ntawm lub rooj lim ntshav ces kuv zaum kuv tsaug zog nruj nrim zaum ib ntsis ho sawv. Ces kuv yeej nqa kuv phau Bible ces kuv pheej hu zaj nkauj hais tias kuv twb xaiv tag lawm, kuv yuav ntseeg Tswv Yexus, kuv yeej tsis thim. Kuv hu zaj nkauj ntawd thiab kuv thuav zaj os. Nim no kuv kwv kuv tus ntoo khaub lig nrog Tswv Yexus mus, kuv hu zaj ntawd thiab, rau qhov nws nyob hauv phau Bible, phau nkauj, nyob phau nkauj ces nim no kuv txawm nyob nyob ces kuv tsim tseem tsawv ces cia li ua rau kuv lub paj hlwb xav cia li pom, cia li xav thiab cia li zoo nkaus pom tias xav kom kuv tau raum, ces txawm muaj ib lo lus teb rau kuv hais tias muaj ib tug poj niam nkaus li muaj ob peb tug me nyuam, nws hluas zog koj, nws ho tsis laus npaum koj, cia li hais ib co niag lus li kuv hais no, tab sis nws tsis hais rau kuv nrov nrov, pheej hais rau saum kuv lub paj hlwb ces kuv hnov zoo nkaus hais rau kuv lub pob ntseg. Tab sis kuv kuj nyob kuv twj ywm ces tus ntawd yog tus muab ros rau koj, hais ntawd rau kuv. Hnub ntawd yog Thursday sawv ntxov xwb, thaum wb thov tag, tab sis kuv mus lim ntsha ces hais li ntawd. Ces kuv pheej nrog ob niag ntawd tham thiab xav, tab sis xav tas ntawd ces txawm cia li hais tias yog muaj li ntawd, koj puas muaj li ntawd ne? Muaj no ces kuv txawm cia li hais kiag tias Tswv Yexus ua tau. Tab sis kuv rov qab hais rau kuv tus kheej tias Tswv Yexus ua tau no na. Ces kuv cia li rov qab tsaug zog looj hlias ntawm lub niag rooj hli ntshav lawm no na. Ces kuv tsaug ib me ntsis tsis ntev, cov niag neeg ho los kov computer thiab ho los tso tshuaj rau kuv ces kuv sawv. Ces kuv cia li rov qab hais tias kuv twb xaiv tag lawm, kuv yuav ntseeg Yexus mus. Kuv twb xaiv tag lawm, kuv yuav ntseeg Yexus mus. Kuv twb xaiv tag lawm, kuv yuav ntseeg Yexus mus. Kuv twb xaiv tag lawm, kuv yeej tsis thim, kuv yeej tsis thim, kuv yuav tsis thim, tab sis kuv tau qhov ntawv Hmoob, tiam sis lub niag suab ces kuv hais ib ntsis ces hais tsis zoo li lawv cov txawj txawj hais na. Ces kuv pheej hu, ces ib ntsis kuv mus nyeem phau nkauj thiab. Ces kuv cia li muaj qhov zoo siab zoo siab zoo siab xwb tiag. Ces hnub ntawd Thursday ces ua cas kuv los txog tsev los kuv los ces kuv yeej zoo siab, kuv cia li pom qhov zoo siab xwb na, kuv tsis paub yog cas ces ces kuv cia li nyob ces kuv nkees rau lim tag ces nkees ces kuv cia li los pw nthi, cia li pw, hmo ntawd yog Thursday tsaus ntuj, ces kuv pw pw ces tawm rau Friday, tawm rau Friday morning tiag sub mas, rau qhov Thursday thov ces rov qab tsaus ntuj ces tawm rau Friday morning thaum 2 moos 30 sawv ntxov kuv pw ces kuv tsim dheev los na, kuv tsim dheev los ces kuv lub siab cia li hais ib qho rau kuv lub siab hais tias xav kom tau raum rau koj mas no na, los yog xav kom tau raum rau koj mas los yog xav kom lawv hu kom kuv laij ib lub raum no. Cia li muaj ib qho hais ntawd rau kuv ces kuv thiaj tias qhov no yog kuv xav los yog ces kuv ho xav txog li ntawd ne no na, kuv rov qab nug kuv tus kheej thiab. Ces ib me ntsis kiag about 2:30 in the morning xwb ces kuv lub niag cell phone nrov na, nrov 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 ces kuv tsawv nkaus los ces kuv xav tias ntshe yog kuv tus tub lawv txiv hu pem hauj lwm los na. Ces kuv xyuas kiag na ces tus neeg puab yog 612 tsis yog 763 ces kuv pog neeg tias, Hello, I calling from the transplant clinic. Ces kuv cia li muab qhov hais kiag kuv tias yog raum no. Ces tus ntawd cia li, pog neeg piav txhua yam txhua tsav rau kuv tias 1 hour 30 minutes koj cia li tuaj lawm nram Hennepin Hospital na, mus kiag rau hauv qhov emergency os. Ces koj mus tso ntshav koj mus nyob tos na no rau kuv xwb. Ces kuv cia li xav txog kiag tias ua qhov Thursday sawv ntxov nim no niam neej laug Tsuab Yis, Tswv Txuas, thov Vajtswv rau kuv kom tau raum. Nws thiab kuv ob leeg koom siab, nws cia li tos kuv hnov ces nws yeej hais tias kom Tswv Yexus muab raum rau kuv, Tswv Yexus kho kuv. rau qhov kuv los cuag Tswv Yexus, kuv yeej vam thiab Tswv Yexus thiaj yog tus pab kuv no ces nws yeej tau thov li no rau kuv ces kuv cas tod kuv nco ces qhov lus no cia li nyob saum kuv lub paj hlwb thiab na ces kuv zoo siab zoo siab kuv hnoov ris tsho npaj kuv tus kheej tsuag tsuag ces kuv tuaj lam hoo mom. Vaj Ntsuj Plig twb noj kav koj tag lawm, tej no Vaj Ntsuj Plig hais xwb. Yog koj tsis muaj kev ntseeg tiag tiag ces Vaj Ntsuj Plig los nyob tsis tau hauv yus os. Ces kuv cia li xav txog hais tias niam Neej Lauj Tswv Txuas, niam Neej Lauj Tswv Txuas, nws thiab nws cov lus, qhov ntawd ces nws cov lus thov Tswv Yexus rau kuv thiab nws yog Tswv Yexus ib tug tub txib los ib tug ntxhais txib, cas muaj, yog lais muaj hwj chim thiab tshwm sim na. Kuv xav twj ywm li no, ces kuv cia li pib zoo siab, kuv nyob nrad tod kuv thiaj hu rau niam Neej Lauj Tswv Txuas thiab. Okay, thanks so much. Kuv thiaj hu, nej thiaj pab thov Tswv Yexus rau kuv ces cas kuv thov kuv los yog los coj kuv mus es kuv thiab kuv tus nyab Tsob Meej wb kis cog txo txo ntawm lub hoob tod na, neb thov tag rau kuv ces thaum kiag lawv tias npaj tam sim no txog li cas los coj koj mus hloov rov ces kuv cia li kis cog ces kuv tho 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 ces kuv zoo siab ces kuv yeej hais tias kuv txog twg thov kom Tswv Yexus nrog kuv, tus uas yog kho kuv no los yog kom Tswv Yexus, Tswv Yexus yog tus, no, Tswv uas yog tus greatest physician, tus greatest, the greatest physician, tus uas kws kho mob keej tshaj plaws nyob hauv lub ntuj ceeb tsheej thiab lub ntiaj teb thiab txhua yam tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau. Nws thiaj tus tsa tau neeg tuag sawv rov los tab sis cia li muab tej no hais li no rau kuv ces kuv thov nws nrog kuv txog qhov twg los mus qhov twg, txog qhov twg los yog nws coj kuv mus qhov twg kom nws nrog kuv mus, kuv hais tau kev no tab sis tsis nrov nrov li, hais hauv yus lub siab thiab hais yau yau ces cia li mus rau tom hoob ces thaum kuv mus txog tom lawv mus nkuaj tshuaj no kom yus tsis hnov kom yus tsaug zog los kuv yeej zoo siab, kuv cia li xav kiag tias kuv ua neej nyob los kuv yeej yuav ntseeg kuv tus Tswv Yexus, nws yeej hlub kuv lawm. Txawm yog kuv tuag los kuv yeej mus Tswv Yexus, kuv yeej tsis mus dab. Kuv cia li muaj tej no cia li ua hauj lwm rau kuv ces cas zoo nkaus li thaum lawv kho kuv tag lawv hais rau kuv tias kuv tsis los na ces lawv hais tias tsam no kuv cia li sawv kuv tshee tim cov tshuaj cas kuv tsis tshee no, tsis yog koj cov movie os. Kuv zoo nkaus li lawv cov tshuaj no lawv yeej tias yeej ua rau yus shaking peb ploog ces nws mam zoo. Ces zoo nkaus li kuv tsim los ces kuv tias kuv thiaj no qhuav tag thaum lawv muab de huab nab kuab haus thiab txhua yam ua cas very good, very good, very good, kuv yeej hnov hais cov lus no xwb na. Yeej hais li ntawd cov rov tus cov neeg cov kho kuv no. Very good, very good. Hais li ntawd rau kuv ces kuv thov thov lawv cov dej haus kom kuv tej no txhob qhuav ces lawv cia li kom kuv los nyob no. Ces thaum twg yog thaum koj pom Vaj Ntsuj Plig nyob puag saud? Tag kis no 6 moos. Ces koj pom li cas? Ntxov ces kuv pw li kuv pw no ntag, kuv yeej hais ncaj ncaj rau neb, kuv pom kiag lub hnub ci thoob plaws rau tej tsuj tsev saud na. Ces lub ntuj tsis dawb li tas, lub ntuj ib yam lawv hais sunshine blue sky na, clear and blue sky. Ces kuv tham tham txog Tswv Yexus thiab kuv tham txoj kev ntseeg rau kuv tus nyab Txooj Zeb tas thiab os. Wb tham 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 ces, Phauj Cuab, koj muaj kev vam thiab kev cia siab tshaj plaws rau Tswv Yexus, ces Tswv Yexus mas teb koj cov lus thov tiag tiag. Yog lawm ces kuv cas kuv ntsia lub ntawd ru tsev thib ib, ru tsev thib ob, lub ru tsev thib peb kiag pem xwb ces qhov siab siab saud ces pom ib tug noog dawb dawb tsaws kiag, yeej nyob saud ntshe nws yeej ntsia kuv ntev los no no. Ces cas kuv txawm ntsia kiag nws tseeb tseeb no tag ces tos nco ces nws ya kiag lawm na. Ya kiag lawm ces kuv xav tsis pom ib yam tsis pom lub ntuj xiav xiav, lub hnub ci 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 ci, ces tsis muaj huab li. Ces kuv pom li no ces kuv cia li zoo zoo siab ces nws Qhov no yog qhov nws pom Vaj Ntsuj Plig ntag na. Ces hais ntawd ces kuv zoo siab ces ib me ntsis ces kuv txawm rov qab ntsia ntsia no, o, cas cov nquab xim daj, mis nplus li no, navy nplus li no, cov nquab no mas kuj ya pawg lug tab sis tsis dawb li, tsis muaj tus dawb no, xiav lub tais noj mov no xwb. Nquab mas yeej daj ko taw hos, no yog navy nplus thiab muaj ntsis ua nkauj tsawv tsawv xyaw xwb xwb ne nquab na. Kuv pom nquab ya zom zaws ces ua cas kuv thiaj rov qab hu rau, kuv thiaj rov qab hu rau niam Neej Tswv Txuas, ces kuv hu rau nws ces nws cia li hais ib co lus hais tias Vaj Ntsuj Plig mas yeej nyob xyaw ib co nquab thiab na. Cia li hais ntawd rau kuv na, rau qhov koj twb tsis nrog kuv nyob no, koj cia li hais tau tias Vaj Ntsuj Plig yeej yog tus nquab thiab nyob ze nquab. Ces ua cas kuv pom ces yeej muaj nquab tiag tiag na, nyob saum ru tsev saud li tiag tiag thiab, tab sis mas thaum kuv pom mas tsis muaj nquab li na, pom tib tug dawb dawb xwb. Dawb dawb zoo nkaus dawb huv huv xwb. Ntawm no daim video no peb thaij rau qhov hais tias hnub Thursday sawv ntxov ntawd Cua tau hu tuaj rau kuv, kuv yog Mas Nyiaj niam Ntsuab Yim niam Tswv Txuas Lauj na. Cua Yaj, Cua tau los nrog kuv ntseeg Vajtswv txij thaum lub 3 hlis ntuj los no. Nws tau los, thaum nws los nws mob raum ces hnub Thursday yog vas thib 26 thaum sawv ntxov ntawd nws tau hu xov tooj tuaj rau kuv ces kuv tau thov Vajtswv rau nws, kuv cia li thov Vajtswv kom Vajtswv muab ib lub raum rau nws. Ces thaum kuv thov tas ces hnub Friday yog vas thib 27 ntawd lawv cia li hu tuaj kom los nws tuaj mus muab ib lub raum. Ces tam sim no wb tuaj xyuas nws hoo maum no nws tab tom pw ntawm hoo maum nws phais raum tag. Nag hmo vas thib 27 thaum 9 moos tsaus ntuj tiav tas lawm. Tam sim no nws tau lub raum li qhov Vajtswv pom zoo lawm es peb hais cov lus no los ua pov thawj tim khawv rau tib neeg. Cov neeg uas tag kev cia siab lawm nej los ntseeg Vajtswv, peb ua tsis tau thiab tsis peb tus Tswv Yexus yog tus ua tau. Tswv Yexus muab ib lub raum rau nws lawm es ua tsaug rau Vajtswv na. Es daim video no mus txog qhov twg, tus twg tau saib lawm no ces txhob tag kev cia siab, rau qhov Vajtswv yog txoj kev hlub txoj kev cia siab. Peb pab tsis tau thiab sis tus Tswv Yexus yog tus hlub nej txhua leej txhua tus. Vajtswv muab rau Cua lawm ces Vajtswv yuav muab rau nej. Tus twg txom nyem txaus seem twg los los ntseeg. Es kuv cia Cua hais ntxiv, ua tsaug na. Kuv pom nws yeej hlub kuv thiab nws yeej teb koj cov lus koj thov rau kuv, kom yus tej ntshav txhob phiv, kom yus lub cev txais, kom ua hauj lwm, cov doctor thiab cov nurse thiab cov transplant team lawv yeej hais thwj kiag cov lus li ntawd thiab. Lawv tias cas kuv lub cev yeej ua hauj lwm raws li qhov niam Neej Lauj Tswv Txuas thov pub rau kuv, ces kuv cia li xav tau kuv lub siab tias txhua yam yog tus Tswv Yexus ua thiab tus Tswv Yexus kho. Kuv cia li xav kiag li ntawd li na, cia li muaj ib qho ua rau kuv lub hlwb xav li ntawd. Ces no, tam sim no ces lawv cia hais tias kuv lub, ib yam li lub raum hauj lwm kuv yeej muaj zis tawm hauv yus lub cev los lawm na. Tab sis lawv tsum tso qhov catheter hauv ntawd kom yus nyob li plaub hnub. Ces hnub no wb tuaj xyuas nws, nws hais cov lus pov thawj li no. Qhov nws mob raum no tau tsawg xyoo lawm koj mob raum no? Mob kiag ces tej zaum twb tau, qhov hlis ntshav kiag ces tau ze tsib xyoos lawm tam sim no. Kuv yeej tsis tau li tab sis txij thaum kuv los koom nrog nyab Zos Maib thiab koj thiab, koj cov, peb ua txoj kev tshaj Vajtswv txoj moo zoo, ces cia li tau raws li qhov peb koom siab thov Tswv Yexus rau kuv. Ces ua Vajtswv tsaug. Peb tus Txiv Vajtswv huab tais ntuj nyob saum ntuj tsaug thiab ua Txiv Yexus thiab tus Ntsuj Plig tsaug. Ntsuj Plig tsaug. Ntsuj Plig los nyob nrog nws lawm. Vajtswv txhob txwm sau nws hais tias kom nws pom tias Vaj Ntsuj Plig nyob puag saum ntsia ntsoov nws, Vaj Ntsuj Plig pab nws lawm es hnub no nws zoo lawm. Cia siab rau nws tus Vajtswv, Vajtswv yog tus muab tau. Ho kuv nyob kuv lawv tso cov tshuaj, lawv yeej tias cov tshuaj no strong heev. Kuv thov kiag txog tus Tswv Yexus lub npe, kuv tias Txiv Yexus, kuv no kuv nyob no kuv tshee tshee, kuv xeev siab kuv sab kawg nkaus, hnov tej riam hlais, tej plab mob kawg. Kuv thov Txiv Yexus no, kuv mloog kuv tej mob. Nyob zoo tus viv ncaus los yog tus ntxhais, koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu ua Cua, lus Hmoob, lus Meskas hu ua Christina. Koj ua ntej koj los paub Vajtswv no, koj lub neej zoo li cas? Koj sim piav me ntsis rau daim video no. Kuv yuav kuv tus txiv thaum kuv muaj 15 xyoos, ces tau li ob lub hlis ntawd ntshe kuv lub cev muaj me nyuam tab sis kuv txawm mus ua teb taus pauv rau kuv niam lawv thiab pab lawv ua tej pob kws thaum lub caij summer no ces, kuv yuav nws yog lub April vas thib 4, ces lub 5 hlis 6 hli ntawd ces ntshe kuv lub cev muaj tub ces 7 hli rau 8 hli kuv nchuav ces rau lub 9 hlis lawv ua state fair no ces ntshe kuv raug tau ib tug dab ces kuv nchuav me nyuam ces kuv cia li muaj tsis tau me nyuam los mus li ces kuv lub cev hloov tag ces kuv npau suav phem phem. Yeej muaj ib tug dab tuaj tim qab ntug tuaj mas lub ntuj yeej tsaus nti, ces kuv tsis paub cas kuv yeej mus ntsib ib co niam tsev uas ntseeg Tswv Yexus, ces lawv pab thov rau kuv, rau qhov lawv yuav kawm ua license zov me nyuam ces lawv paub Tswv Yexus ces lawv pab thov rau kuv tag ces kuv ua li cas los kuv yeej tsis muaj me nyuam tau 19 xyoo nkaus, ces kuv thiaj li cia kuv tus txiv ua li nws paub na, tab sis nws yeej tsis ua ib yam dab tsi li thiab. Ces kuv thiaj txiav txim siab muab kuv tus kheej cob rau Tswv Yexus, cia li caw Tswv Yexus los nrog kuv nyob los nrog kuv tham. Ces kuv thiaj pom Tswv Yexus txoj kev hlub, ces kuv thiaj li ua ib zaj npau suav pom tus dab tuaj yuav tuaj tsoo kuv cov kaus hniav. Yog ntawm cov neeg uas tsis tau paub Tswv Yexus ces kaus hniav ces yog ntsuj tub ntsuj ki, tab sis yog cov uas paub Tswv Yexus lawm ces Tswv Yexus muaj lub hwj chim loj heev, Tswv Yexus thiaj pab kuv thawj zaug yog zaj npau suav ntawd ces kuv thiaj li zoo siab hlo thiab kuv thiaj li pom Tswv Yexus txoj kev hlub uas neeg ntiaj teb muab tsis tau, Tswv Yexus thiaj yog tus ua tau xwb. Ces kuv dim qhov no ces kuv zoo siab hlo los mus. Ces nim no ntev tuaj ces kuv thiaj li, nim no nyob nyob ces kuv yeej mus, nim no baptize thiab mus tom xib fwb Toj Zoo Tshawj thaum 93 no tag ces kuv niam ho xiam ces kuv thiaj ua tej kev cai qub pub rau kuv niam tag thiab. Ces kuv hais rau kuv niam hais tias kuv niam mus txog saum ntuj pom Tswv Ntuj Tswv Yexus no ces kom kuv niam hais Tswv Ntuj thiab Tswv Yexus muab tub ki rau kuv, rau qhov kuv niam tseem muaj hmoo muaj peb peb viv ncaus, ho kuv ib tiam neej kuv yeej tsis muaj no ces kuv cog lus no rau kuv niam ces kuv xav tias kuv niam mus pom Tswv Ntuj Tswv Yexus ces kuv niam thiaj li hais nws ces nws thiaj li muab tub ki rau kuv ces thaum ntawd kuv thiaj tau kuv tus me Christopher. Ces tau Christopher tag ces kuv thiaj li ho ua mus thov kuv niam tom ntxa thiab ces kuv niam thiaj li thov Tswv Ntuj thiab Tswv Yexus rau kuv ces kuv ho muaj kuv tus me tub nrab Zachary. Ces thaum Zam Kaub wb tsis sib haum, thov zam txim, wb ob niam txiv tsis sib haum tsis sib yuav tsis nyob ua ke lawm no ces nim no kuv thiaj li muaj ib lub suab, kuv yeej tsis tso Tswv Yexus tseg li os. Tab sis kuv tsis tau mus koom ib pawg ntseeg hauv tshawj qhov twg, tab sis kuv tsis tso nws tseg, kuv yeej nrog nws tham. Ces kuv thiaj li hnov ib lub suab hais lus rau kuv ntawm kuv sab pob ntseg sab xis hais tias kom kuv txhob quaj txhob txhawj, txawm yog kuv tus txiv txeeb ob tug tub hlob lawm los kuv muab kuv txoj saw ntawm kuv coj no cia li hle es muab coj los kuam rau ib khob dej dawb dawb, ces kis caug thov Tswv Yexus, ces kuv yuav tsum muaj tub xwb no ces kuv ua raws nraim li lub suab qhia kuv no ces kis caug thov tag ces haus tas cov kub ntawm kuv tus Tswv Yexus kuv coj no ntag. Ces nim no ua cas ob lub hlis tom qab mus rau hli thib peb ces kuv mus yuav cov tshuaj tom Walgreens los ntsuas na cas yog muaj me nyuam tiag tiag. Ces txij ntawd los mus ces kuv yeej pom Tswv Yexus lub hwj chim uas ci ntsa iab nrog nraim kuv thiab nrog nraim kuv tus me nyuam. Ces kuv yeej pw npau suav pom Tswv Yexus qhia txhua yam txog kuv tus me nyuam thiab qhia rau kuv txog kuv tus me nyuam wb. Ces dhau qhov ntawd los mus ces kuv yeej tsis tso Tswv Yexus tseg, tab sis kuv ho tsis mus koom nrog ib pawg ntseeg qhov twg, tab sis kuv yeej tham nrog nws, kuv txoj kev nyuaj siab los kuv yeej tham nrog nws. Ces tus me tub uas Tswv Yexus muab rau kuv ntawd, nim no nws muaj 3 xyoos, ces kuv txawm pib mob raum. Mob raum ces kuv yeej quaj thov quaj thov Tswv Ntuj hais tias, ua li ua cas Tswv Ntuj ho muab tau peb tug me tub me me rau kuv, twb tsis tau muaj 18 xyoos, ua cas kuv txawm sim pib muaj mob no? Es yog ua li cas kuv thov Tswv Ntuj txhob pub kuv tuag, cawm kuv txoj sia rau kuv, thiab kom kuv cov me nyuam muaj niam. Kuv thov no ces Tswv Ntuj thiaj li qhia lub tswv yim rau kuv thiab pab kuv ces kuv thiaj mus hoo maum. Ces kuv mus ntawm Mes Kas nkaus xwb ces lawv kuaj kuv tej ntshav, lawv kuaj ces lawv thiaj hais kuv tias kuv lub raum nyob pes tsawg percent lawm los lawv qhia rau kuv tag ces kuv thiaj li ua raws nraim li doctor thiab cov neeg qhia ces kuv thiaj li txiav txim siab ua li lawv hais mus lim ntshav, rau qhov kuv lub raum qis zus qis zus rau cov percent zuj zus ces mus rau 16 mus rau 10 thiab 4 thiab tej ntawd xwb ces kuv thiaj li, thiab 3 tej ntawd xwb ces kuv thiaj li mus lim ntshav ces thaum kuv mus lim thawj zaug kuv yeej tsis paub tsis zoo kuv tus neeg dig muag thiab tsis pom yus txoj hau kev li. Ntshai los ntshai ib tsam yus mus lim yus tsis rov los tshuav yus cov me nyuam me. Ces kuv mus lim ib hnub, ib vas thiv mus peb zaug, tab sis kuv mus lim ib zaug ces kuv nim no qhaj ob hnub, qhaj ob hnub ntawm ib vas thiv ntawd ces tej thaum mus lim ob hnub qhaj li yeej tsis mus peb hnub li os lawv hais ntawm ib vas thiv ntawd. Ces ho tshuav kuv tus me nyuam me ces kuv yeej tsis muaj neeg zov thiab ces tsis muaj niam tsis muaj txiv tsis muaj leej twg pab kuv. Kuv tus me tub muaj 3 xyoos xwb, ces yus ib tug neeg uas tsis muaj txiv thiab ho muaj ib tug me nyuam me me ces kuv yeej txom nyem heev. Tab sis kuv quaj rau Tswv Ntuj Tswv Yexus, kuv lub suab quaj thiab kuv lub suab vam Tswv Yexus txoj kev hlub thiab nim no ntshaw Tswv Yexus thiab ntshaw kom yus txhob txom nyem. Ces kuv yeej tsis tso Tswv Yexus tseg, kuv yeej nrog nws tham. Tiam sis kuv yeej mus hoo maum thiab ces kuv ua li ntawd ces thaum kawg kuv mus lim mas kuv tsis tsav lus fais ces kuv tos lawv cov transportation thauj xwb ces thaum kuv lim tag ces kuv mloog kuv txhais ko taw yuav mus rau saum ntuj ho lub taub hau yuav nyob hauv av. Mas thaum no mas kuv quaj hu Huab Tais Ntuj Tswv Yexus thiab kuv quaj hu tus Holy Spirit thiab kuv quaj peb qho no mas quaj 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 ces yeej mus tsis tau kev zoo nkaus li yeej txawv txawv, yeej tsis muaj ib yam dab tsi, yeej mob thiab yeej txawv tshaj plaws. Ces quaj thov quaj thov Tswv Ntuj Tswv Yexus kom kuv txhob vau txhob ua cas, txhob pass out, txhob muaj mob li cas li. Rov los tsev ces ua cas sim sim ua cas thov thov Tswv Yexus ces zoo nkaus li nws pab kuv tiag tiag li ces kuv thiaj los nrhiav me ntsis zaub mov noj tag los kuv thiaj nyob tau zuj zus. Ces rov qab txog caij mus ces yus yeej txhawj yeej ntshai tsam yus tsis los ces tshuav yus cov me nyuam. Ua ua li ntawd ces txog ntua thaum uas lub xyoo no kuv ntsib nyab Zam Maib tom House of God es kuv los nrog dab laug Ntxoov Yias thiab xib fwb Tsav Yeej lawv. Ces nyab Zam Maib thiaj hais kuv tias nws ntsia kuv ces kuv tsuas lam mus church xwb los kuv yeej nkaus li tsis muaj zog txaus ntawm sab ntsuj plig thiab txom nyem siab. Ces kuv thiaj ntsia nyab Zam Maib, nws tsis yog kuv niam tab sis nws yog kuv tus nyab, tab sis kuv ntsia nws zoo nkaus kuv niam, thiab qhov nws muaj tub ntxhais, muaj ntxhais vauv muaj xeeb ntxwv tib si lawm. Ces kuv zoo zoo siab rau nyab, ces nyab thiaj tias kom wb mus ntsib, wb mus kawm Bible tim xib fwb Maiv Nyiaj. Nyab hais ntawd rau kuv, kuv tias xib fwb Maiv Nyiaj es ho yog leej twg no ces kuv, nyab pheej hais rau kuv ces kuv tias cia kuv mam nrog koj mus no ces kuv thiaj txiav txim siab tuaj ces thiaj mus xub thawj yog tom Minneapolis qhov Love Like Jesus Christ. Ces kuv thiaj li mus ces nrhiav tsis tau chaw ces rov qab hu rau nyab ces nkaus li uas niam Neej Lauj Tswv Txuas txawm teb foos nrog nyab zam hmab ces kuv thiaj li cwj kiag nws lub suab. Kuv thiaj li tias yog nws no ces kuv zoo siab tshaj thiab, rau qhov nws yeej yog ib tug uas txheeb ze ntawm kuv niam thiab kuv niam cov nyab cov nus tib si, rau qhov nws yog kuv niam tus nyab tus nyab lawm thiab ces kuv lawm me nyuam rau lawv tag nrho. Ces lawv yog kuv niam thiab lawv yog kuv txiv tib si ces kuv zoo siab hlo ces ho hnov lub npe Love Like Jesus Christ no ces kuv zoo siab hais tias kuv tuaj ntsib tus Tswv Yexus uas muaj txoj kev hlub. Ces kuv zoo siab kuv tuaj tuaj ces txog ntua xyoo no thaum lub 5 hlis vas thib 26 thiab 27, 2001 no, xib fwb Maiv Nyiaj los yog nws yog kuv niam, niam Neej Lauj Tswv Txuas, nws thiaj pab kuv, wb ob leeg koom siab thov Tswv Yexus. Kuv piav kuv txoj kev txom nyem, piav txog kuv lub neej tib si tag ces wb thiaj xaus txoj kev tham ntawm xov tooj ces nws hais tias nws thov Tswv Yexus pab rau kuv no ces thov ces nws yeej nco ntsoov Vajtswv Yexus tes dej num ces nws thov Tswv Yexus koj pub lub raum rau kuv. Thaum ntawd yog kuv yeej nrog nws koom siab hauv xov tooj, yog 7 moos rau 8 moos sawv ntxov, yog Thursday. Ces wb koom siab thov ces kuv yeej muaj ib qho zoo nkaus li ua rau kuv soj hais tias nws yeej muaj lub siab hlub es cas nws yeej nco ntsoov thov rau kuv tiag tiag li ntawd. Ces kuv thiaj li zoo siab hlo ces tham ces wb xaus tag ces kuv thiaj mus lim ntshav thaum Thursday no ces kuv mus txog tim qhov lim ntshav kuv thiaj pom, thaum 10 moos kuv thiaj pom tus Holy Spirit los nrog kuv tham hais tias muaj ib tug poj niam yeej muab raum rau kuv. Tab sis ua ntej nws yuav los nrog kuv tham no kuv yeej nqa kuv ob phau nkauj thiab kuv phau Bible tib si nrog kuv mus lim ntshav thiab ntim mov ntim nqaij me ntsis thiab ntim txiv ntoo tej nrog kuv thiab ntim Sprite cov dej Pepsi qab zib ntawd nrog kuv ces kuv cia li hu zaj nkauj tias kuv twb kwv kuv tus ntoo khaub lig thiab kuv twb xaiv tag lawm, kuv yuav raws Tswv Yexus xwb. Ces zoo nkaus kuv pheej hu pheej hu tab sis kuv tsaug zog ces kuv thiaj pom tus Holy Spirit los qhia nrog kuv tham tag ces kuv hais lo lus kawg uas kuv nrog nws tham no ces kuv hais tias Tswv Yexus yog tus ua tau. Kuv hais tseeb kiag li no rau nws ces cov lus uas nws nrog kuv tham no ces zoo siab hlo thiab ploj ntais tag ces hnub ntawd yog Thursday ces kuv lim ntshav tag ces kuv yeej zoo siab ib hnub los mus txog ntua rau hnub Friday os 2 moos kaj ntug es lawv hu kuv lub cell phone hais tias kuv puas yog Christina, kuv tias kuv yog. Ces cov ntawd yog cov transplant nurse hu tuaj hais tias lawv muaj lub raum thwj kuv lawm, yog thaum 2 moos kaj ntug kom kuv yuav tsum mus nram lawv ceev ceev li 1 xuab moos tawm ces lawv muaj lub raum thwj kuv kom kuv mus tso raum rau kuv, lawv yuav pab kuv ces kuv yeej zoo siab hlo, kuv yeej paub hais tias Tswv Yexus teb kuv lawm. Txhua yam ces kuv yeej mus ua raws nraim li doctor thiab cov neeg hais thiab. Thaum uas 9 moos thiab 10 moos sawv ntxov kuv hu Maiv Nyiaj yog niam Neej Lauj ntawd, nws lawm li kuv niam ces kuv hu nws ces nws pab thov Tswv Yexus ntxiv rau kuv ces kuv pom tau hais txhua yam raws nraim li nws thov thiab kuv txoj kev ntshaw, Tswv Yexus yeej nyob nrog nraim kuv, Tswv Yexus yeej teb kuv. Ces kuv tau raum tas yog 9 moos tsaus ntuj lub 5 hlis vas thib 27, thaum ntawd mus rau yav kaj ntug kuv pom tus Holy Spirit tib tug mas dawb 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 mas nyob saum ru tsev hoo maum. Nws pom kuv tag, kuv pom nws tib si ces nws mam ya lawm. Nws ya lawm ces ploj ntais lawm ces kuv mam pom tej niag nquab ntiaj teb tej niag noog ntiaj teb. Ces kuv hu rau niam Neej Lauj thaum ntawd, kuv hu rau Maiv Nyiaj ntawd ua cas kuv yeej paub tias ua cas Maiv Nyiaj ho nyob nws tom tsev tab sis ua cas nws ho guess tau tej yam uas wb tham txog tej nquab tej Holy Spirit tej ntawd cas zoo nws nkag thwj raws nraim li kuv lub qhov muag pom saum lub ntuj thiab na. Ces kuv yeej paub hais tias Tswv Yexus no nws yog tus Tswv uas muaj txoj sia nyob, nws yog peb Txiv Huab Tais Ntuj Tswv Yexus, nws yeej nyob nrog peb. Tab sis yog tus neeg muaj kev vam thiab cia siab rau nws es tag nrho hauv lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg pab tau yus, tsis tshuav nws. Yuav tsum muaj kev vam kev cia siab rau nws thiab ntshaw nws los ua yus leej txiv thiab los ua yus tus Tswv es coj yus txoj hau kev, taws teeb yus lub qhov muag kom pom kev thiab tuav yus tes ces yam yus ntshaw nws yeej muab tau tag nrho rau yus. Yam uas nws yeej ua tau txhua nrho, nws yeej kav lub ntuj thiab lub ntiaj teb, nws yog tus muaj hwj chim loj, nws niaj hnub nrog peb nyob. Vajtswv yeej hlub koj ntau kawg lawm Cuaj, tiam sis koj los paub Vajtswv tau ho ntev lawm xwb. Qhov kuv paub mas kuv xav tias ib txwm ntshe nws yeej hlub kuv ces kuv yeej xav tias kuv yuav tsum, kuv yeej paub li ntawd mas kuv yeej paub puag thaum kuv me los mus los rau kuv laus li no, tab sis zoo nkaus li yus tsis nyob ze nws, yus pheej khiav ntawm nws na, ho nws mas nws yeej tsis xav pub yus khiav. Kuv xav li ntawd kuv tus kheej xwb. Ces koj ua los paub Vajtswv Yexus no, Vajtswv hloov koj lub npe, hloov koj lub neej npaum li cas lawm? Kuv paub tias yam kuv ntshaw nws muab rau kuv li kuv hais ntawd. Qhov hloov lub neej no ces zoo nkaus li kuv tseem thov nws tag zog kom nws coj kuv kom kuv hloov tau. Rau qhov tias muaj tej yam kuv yeej yog neeg xwb ces kuv tseem ua tsis tshua haum nws siab, thiab nws yeej paub tias kuv ua dab tsi os, nws yeej paub rau qhov nws yog tus Tswv muaj txoj sia nyob, thiab kuv yeej thov kom nws los nyob kuv lub hoj na, es nws qhia kuv ua ib tug neeg zoo. Ces kuv yeej niaj hnub thov li no tab sis zoo nkaus tej zaum kuv yeej paub tias kuv ua tej yam tsis haum nws siab thiab, kuv yeej xav li ntawd. Ces koj yuav qhia rau cov neeg txhua tug hauv daim video no li cas thiab koj yuav ua dab tsi qhia rau neeg hais tias Vajtswv tau hlub koj lawm, Tswv Yexus tau hlub koj lawm tiag tiag? Kuv xav tias twg twg txom nyem ib yam nkaus li kuv tsis muaj me tub me nyuam tau 19 xyoo, nws yuav tsum muab nws tus kheej los rau Tswv Yexus, thov tiag tiag ntawm nws lub hoj, lub soul, lub mind, lub body, nws tus kheej txoj kev xav rau nws cia Tswv Yexus yog tus kav thiab tus nyob ntawm ces nws yuav tsum tau yam nws ntshaw. Koj yuav qhia rau lwm tus hais li cas thiab? Show about Jesus who love you. Koj yuav show about the love of Jesus to those people. Koj yuav hais li cas rau lawv? Yog thaum yus tau lawm ces yuav tsum qhia Tswv Yexus txoj kev hlub, qhia Tswv Yexus txoj kev hlub. Ces Vajtswv tau pab koj tau lub raum lawm. Vajtswv zoo siab heev thiab cov neeg tau pom Cua tau lub raum no, yog koj yuav hais li cas rau lawv? Muaj coob leej ntau tus lawv tseem tsis tau tau raum thiab lawv tseem txom txom nyem nyob rau txoj kev tsaus ntuj, koj yuav hais li cas rau lawv? Raws li kuv tus kheej kiag mas kuv xav tias lawv yuav tsum txhob tag kev cia siab. Thaum lawv tseem mus lim ntshav li thaum ub kuv los lawv yuav tsum niaj hnub thov Tswv Yexus los nrog lawv tham thiab los nrog lawv nyob ua ke nrog lawv hauv lub hoj na, lawv lub plawv, es los nyob hauv lawv tus kheej, kom nim no lawv txhob sab sab ces txog caij Tswv Yexus yuav muab ces Tswv Yexus yeej muab tau, tab sis yus yuav tsum thov nws tiag tiag, ces nws yeej paub txhua yam ntawm yus lub neej thiab yus txoj hau kev na, ces nws yeej muab rau yus. Raws li kuv xav kuv tus kheej mas nws yeej paub tas na, ces nws yeej muab li ntawm kuv xav ntawd rau kuv thiab kuv ntshaw. Yog li ntawd thaum Vajtswv muab lub raum rau koj lawm koj puas zoo siab thiab koj puas xav qhia koj txoj kev zoo siab rau tib neeg hais tias koj zoo siab npaum li cas? Kuv zoo siab tshaj plaws, yeej tsis muaj leej twg yuav paub hauv kuv, only Jesus thiaj li paub xwb, Tswv Yexus thiaj paub xwb. Nim no kuv ho xav ib qho tias nws yeej hlub kuv tiag tiag na, tus zoo li kuv na, yog tsis yog nws ces xyov ntshe kuv twb tsis nyob ntawm no, kuv twb tsis muaj txoj sia nyob lawm, tab sis nws yeej hlub kuv tiag tiag, rau qhov nws yeej pom kuv yog ib tug me nyuam, yeej tsis muaj leej twg yuav hlub yus, tsuas yog nws thiaj pom yus nkaus xwb na. Ces koj puas muaj tej yam dab tsi yuav hais ntxiv rau cov neeg uas lawv yuav saib daim video no kom los nrhiav Vajtswv thiab, thaum Vajtswv twb pab koj rau yam koj ntsia ntshaw lawm? Cov lawv txawm pom los kuv xav tias lawv yuav tsum muaj txoj kev ntseeg tiag tiag es thov Tswv Yexus los nrog lawv, ces lawv yuav tsum tau yam lawv ntshaw. Tab sis tsis yog lam thov xwb, yeej thov tiag tiag. Ces yog li ntawd, koj puas muaj lus dab tsi ntxiv lawm thiab nej cov uas tau saib daim video no, cov lus pov thawj tim khawv uas Christina los yog Cua tau hais no nws yeej tau txais lub raum tiag tiag. Wb ob leeg thov Vajtswv thaum lub 5 hlis ntuj vas thib 26 thaum sawv ntxov 7 moos rau 8 moos ntawd, ces vas thib 27 tsaus ntuj lawv txawm muaj lub raum tshiab rau nws. Ces cov ntseeg nyob hauv neeg ntiaj teb, thov hais rau nej hais tias txawm yog ntseeg thiab tsis tau ntseeg los Vajtswv yeej hlub, es Vajtswv yeej pom yus tej kev txom nyem. Yog no thaum Cua tau lawm peb thov caw nej los cuag Vajtswv, es peb nrog nws tham li no xwb. Ces ua tsaug koj tuaj nawb Cua na. Es Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj, kom koj ntsib kev noj qab nyob zoo thiab yam twg koj ua tsis tau los Vajtswv yeej tseem yuav pab. Cia siab ntxiv rau Vajtswv thiab, cov tau hnov lawm los nej cia siab Vajtswv thiab. Yog li ntawd Vajtswv tau pab peb lawm ces peb xav kom nej tau txais ib yam li peb thiab, peb thiaj li xav qhia nej txog txoj kev Vajtswv tau hlub peb lawm es zoo siab ntsib koj Cua hnub no, koj tau siv sij hawm tuaj ntsib peb rau hauv daim video no. Thov Vajtswv pab koj txhawb koj lub zog ntxiv rau yav tom ntej es ua tsaug rau sawv daws. Thank you. Nyob zoo tus viv ncaus los yog tus niam hluas, koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hluas nkauj Hua Xwm, kuv yog xeem Hmoob Lis, kuv yog niam Npuaj Xyooj. Zoo siab hnub no koj rov qab tuaj los yog hnub no tau ntsib koj rau hauv daim video no, ua tsaug na. Tiam sis peb xav nug koj ob peb lo lus, yog vim li cas koj thiaj los nrhiav Vajtswv? Kuv los nrhiav Vajtswv vim yog txoj kev mob nkeeg, txoj kev muaj mob muaj nkeeg es ua neeb ua yaig saib los tsis zoo lawm ces tag kev cia siab thiaj los nrhiav Vajtswv, thiaj li Vajtswv thiaj kho kuv zoo. Ces yam dab tsi Vajtswv tau pab koj zoo lawm es koj thiaj muaj siab nrhiav Vajtswv? Kuv yog ib tug ntxhais nyob yug rau ib tsev neeg tsis paub Vajtswv li na, tsis paub Vajtswv ces loj hlob tuaj los mus yuav tsev neeg Hmoob Xyooj los tsis paub li. Ces kuv lub neej ces yeej zoo li yeej tsis paub Vajtswv tag kuv lub neej ces koj tsuas ntshaw khoom ntiaj teb, rau siab ntsa tsoo rau yus lub neej thiab huas nyiaj huas txiaj, huas kom muaj vaj muaj tse zoo nyob, muaj lub fais zoo tsav, muaj noj muaj haus ces huas yus lub neej tag zaj tas zog xwb ces yeej tsis paub ib yam dab tsi hais tias xyov yuav ua li cas los yuav pib li cas li. Tiam sis mas peb ua neej nyob thaum yog peb tsis paub Vajtswv no ces peb ua peb lub neej ces koj txawm muaj txhij muaj txhua, koj muaj vaj tse zoo nyob, muaj nyiaj muaj txiaj nto mus twg los zoo li kws koj yeej tsis happy, koj yeej tsis zoo siab, yeej tsis txaus koj li na, koj yeej xav tsoo tas zaj tas zog, koj yeej xav huas kom koj muaj txhua tsav txhua yam kom yeej lwm leej lwm tus li na, zoo li ntawd na. Ces kuv tus txiv wb own ib lub tsev txias nyob pem Saint Paul, Minnesota. Xyoo 2001 ntawd lub tsev no mas wb twb ua xyoo 93 los ces xyoo 2001 lub 11 hlis yuav tag ntawd wb txawm mus tu wb lub tsev txias, wb mus tu tsev txias ces mus txog tid ces nws kuj, rau qhov tias lawv nyuam qhuav siv ua kev cai dab qhuas tag lawv nyuam qhuav coj tus neeg coj mus zais lawm ces wb mus txog tid ces nws txawm tsis mus nrog kuv tu, nws mus nyob hoob kas ces kuv tib leeg mus tu xwb ces kuv txawm mus tu lub tsev ntawd, kuv mus tu hauv sab basement. Tu tas los kuj tsis muaj dab tsi, kuv ho mus tu tom qhov chaw ua zaub mov noj hoob kitchen tag los tsis muaj dab tsi thiab. Ces kuv ho txawm los tu rau hoob kws pam neeg, hoob kws lawv ua kev cai dab qhuas. Tus kws lawv coj mus zais ntawd ces yog ib tug neeg kws nws tsis tau paub Vajtswv ces lawv ua kev cai loj loj ces lawv tso khoom ntau ntau rau hauv ces kuv mus tu tej khoom ntawd cia tag ces kuv txawm los nqus lub tsev. Ces kuv nyuam qhuav los pib nqus lub tsev, nyuam qhuav turn on lub niag vacuum cleaner nyuam qhuav pib nqus kiag xwb ces zoo li muaj ib nthwv cua kub kub zoo li cov cua kub kub zoo li thaum koj ci nqaij hauv lub micro, hauv lub oven ne, 375 degree hov na yom, ces nws tib tshuab tom kuv nraub qaum no mus kub lug thoob plaws kuv ib ce ces kuv kuj ceeb nkaus tiam sis mas kuv muab lub niag ntawd tua kiag ces kuv txawm xav tias yog dab tsi ne, kuv ntshai thiab os tiam sis kuv tsis tau ntshai heev. Ces kuv muab tua kiag ces kuv mloog kuj tsis muaj dab tsi li thiab, ntsiag to xwb ces kuv xav tias tsis muaj dab tsi ces kuv txawm ua siab tawv qhawv ces kuv txawm rov qab nqus tsev, rov qab pib nqus tsev ces kuv rov qab muab lub niag ntawd tawm dua ces kuv rov qab nyuam qhuav pib nqus li kws couple second. Ces kuv txawm hnov ib nthwv cua no, nthwv cua thib ob no mas nws tseem kub tshaj cov qub na thiab loj tshaj cov qub ces nws tib ntsawj ntawm kuv nraub qaum no, kub lug rau kuv lub nraub qaum thoob plaws ib ce ces tsam no ces kuv lub ce ces cug kub hnyiab li na ces kuv ntshai heev. Kuv ceeb nkaus ces kuv ntshai heev li ces kuv npaj kuv yeej xav tias yog dab lauj no ces kuv muab lub niag nqus tsev no tua kiag ces kuv txawm hu, muab tso plhuav ntawd ces kuv txawm hu kuv tus txiv no nrov. Kuv lub siab mas kuv xav tias kuv hu kom nws teb kuv na yom, teb kuv es kom kuv lub siab loj kom kuv txhob ntshai no tiam sis mas kuv hu nws peb plaub los los nws tsis teb kuv li ces ntsiag to xwb ces kuv xav, kuv ntshai ces kuv thiaj muab lub niag nqus tsev pov kiag ntawd ces kuv thiaj khiav kiag tom hoob kas. Kuv los mus txog tom hoob kas kuv qhib ib qhov rooj ces tsis pom nws nyob hauv du lug ces kuv xav tias nws nyob nraum zoov ces kuv yuav khiav mus nraum zoov mus seb nws ua dab tsi nraud no ces kuv khiav loo los mus yuav mus nraum zoov ces kuv mus txog kiag ntawm nruab nrab ke ntawd ces tom nruab nrab ke sab laug no mas yog ib lub hoob nab poj niam os. Ces kuv mus ncaj kiag lub hoob nab xwb cas ua cas zoo li muaj ib tug neeg nyob hauv hoob nab mas nws zoo li thaum lub sij hawm kws koj neeg tso zis tas es koj yaug dej na, ces cia li tso dej nrov tsawg no tod ces zoo li neeg yaug dej tod ces kuv zoo siab hlo kuv tias o, yog ces tej zaum kuv tus txiv nyob hoob nab. Ces kuv nkag los mus rau hoob nab ces kuv mus hauv mas muaj ob lub hoob nab na, ces kuv mus qhib kiag ib hoob tsis pom, qhib kiag lub thib ob los tsis pom thiab ces kuv npaj no kuv ntshai heev lauj, kuv thiaj dab li lauj no ces tshee na lawm xwb mus tsis tau kev li tsam no ces kuv maj mam los ntawm hoob nab los mus rau nraum zoov ces mus txog nraud ces tsis pom kuv tus txiv, lub fais los tsis nyob nraud xyov nws mus dab tsi lawm. Ces no no lub ntawd lub caij nyoog 11 hlis kws nrab hli ces no no thiab na ces kuv xav tias kuv rov qab los hauv tsev tso los hu xov tooj rau nws seb nws puas nyob qhov twg kom nws los tos kuv ces kuv txawm hu xov tooj. Kuv txawm tias kuv los hu tiam sis mas kuv lub qhov ncauj mas xav li hov, lub siab xav tiam sis mas muaj ib lub siab xav kiag tias txhob mus hauv, ntshai dhau lawm kav liam no ces kuv cia li los tsis muaj cuab kav los mus rau lub tsev los hu xov tooj li na ces kuv txawm ua siab nyob nraud. Kuv zaum ntawm qhov rooj ntawd ces kuv ntsia ntsoov nram kev lub fais ces kuv zaum ob xuab moos nrad los tsis pom kuv tus txiv los li na ces kuv cia li muaj ib tug txiv neej tsav lub fais los ncaj ntawd los de ntawm stop sign rau qhov tias kuv zaum ntsia ntsoov nram kev lub fais ces txawm muaj tus txiv neej Hmoob tsav lub fais los txog hauv ces ntsia ntsoov ntawd ces kuv yoj yoj tes rau nws, kuv tias kuv khiav kiag mus cuag nws ces kuv hais nws tias, tus txiv ntxawm, koj de lub fais no koj nrog kuv mus hauv tsev hauv mus hu xov tooj rau kuv tus txiv xyov nws mus dab tsi lawm, kuv lub siab kuv ntshai ntshai kuv tsis xav mus hauv ib leeg no ces nws thiaj ua kuv luag los rau lub tsev hauv tsev txias ces los hu xov tooj rau kuv tus txiv, hu npaum twg los nws tsis teb ces kuv thiaj li muab kuv lub tsho thiab muab kuv lub kab paus ces kuv thiaj hais nws tias tus txiv ntxawm, kuv ib leeg nyob kuv tsis tau luag rau qhov kuv tus txiv xyov tav twg nws mam los kuv tsis paub ces koj muab kuv xa mus pov rau pem kuv tus kwv lub tsev, lub tab laj na, Tuam Xyooj lub tab laj nyob pem txoj kev Diaus thiab University. Ces nws xa kuv los pov pem ces twb yog los txog pem los kuv hu npaum twg los nws tsis teb li ces kuv thiaj li tos tos txog li kws 5 moos ces kuv thiaj hu tau kuv ib tug tub tuaj tos kuv mus tsev na. Ces lub sij hawm ntawd los ces kuv cia li mloog tias kuv cia li qaug qaug zog thiab nkees nkees thiab tsuag luj luav li na. Kuv ua li ntawd xyoo 2001 los txog ntua 2006 li os. Ces nkees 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 tsuag luj luav tau rau lub hlis nkaus, ces lub hlis thib xya no mus ces kuv cia li tig kiag qhov uas kuv tsis tsaug zog li no na. Kuv tsis tsaug zog ces nruab hnub hmo ntuj los tsis tsaug zog li ces koj luag pw luag tas los kuv yeej tsis tsaug zog ces koj nyob li tus neeg vwm li na ces tsawg tus kab tsawg lub suab quaj tsawg lub suab nrov los koj hnov tag li. Ces lub caij nyoog ntawd ces kuv tsis tsaug ntev tau ntev ces kuv cia li noj tsis tau haus tsis tau ces tshuav ib tshuaj txha xwb ces kuv zaum los zaum tsis tau ces pw saum txaj dab luj luam tos hnub tuag xwb na. Ces lub caij nyoog ntawd mas ntuj tu siab tiag tiag. Tu siab koj tag kev cia siab rau lub ntiaj teb no koj xav tias tsis muaj neeg hlub yus, tsis muaj ib yam dab tsi yuav pab yus li lawm, kawg txoj kev tuag. Txoj kev tuag thiaj cawm tau yus thiab yus thiaj yuav kaj xwb xwb no mas koj yeej ntsia ntsoov txoj kev tuag xwb. Los lub sij hawm ntawd yeej tsis muaj ib tug neeg nyob qhov twg hlub yus es yuav muaj cuab kav los nug yus hais tias koj mob qhov twg los koj noj dab tsi es yuav ua rau yus noj. Yeej tsis muaj ib tug neeg qhov twg hlub yus yuav mus hu ib thaj neeb los tuaj saib los tuaj kho yus li na. Ces koj yeej tag kev cia siab koj yeej xav tias tuag xwb, tuag seb zoo dua no tiam sis mas kuv ua li ntawd los txog lub sij hawm kws 2006 li kws twb nrab xyoo ntawd ces kuv txawm muaj ib tug niam ntxawm Hmoob Lis nws tuaj saib kuv, nws hnov tias kuv mob mob ces nws tuaj saib kuv na yom, tuaj saib kuv ces nws txawm, nws tau pom kuv ces nws tseem xav tias ntshe yog kuv xav xav zoo nkauj es kuv yoo mov es kuv yuag xwb, cas kuv pheej yoo mov kom yuag, xav zoo nkauj los li cas. Tab sis kuv hais nws tias tsis yog niam ntxawm, kuv twb yuav tuag, kuv twb yuav tuag, kuv noj tsis tau mov tau muaj peb plaub xyoos no lawm no ces nws thiaj tias ces peb twb tsis tau ua kev cai tshiab, peb puas tau ua neeb kho thiab ces kuv tias lawv yeej tsis kho kuv tiam sis mas kuv mus tos neeg tuaj, ib tug niam ntxawm tuaj ua neeb kho kuv los nws zoo li kho tag los kuv tsis zoo li na yom, tsis zoo ces nws pheej tias kuv yuav ua neeb no, tiam sis mas zoo li nws muab, nws hlawv hmoov xyab los nws muab kuv tsa ua neeb los kuv zoo li kuv pheej tsis tsheej tsis ua li no na. Kuv hais rau nws ces nws tias, yog koj, yog nws tias ces seb kuv puas xav mus tshawj no, nws hais rau kuv li hov no ces kuv yog kuv mus tshawj no ces kuv nrog nws mus no ces rau qhov kuv tus niam ntxawm no mas nws mus tshawj os. Ces nws txawm yaum kuv li hov ces kuv txawm tias mus los mus, nyuaj dhau lawm, ntshe tsis mus los ntshe kawg tuag xwb ces mus los mus. Thaum ntawd los kuv yeej tsis paub Vajtswv, kuv tsuas tias nws yaum ces kuv lam mus xwb na. Ces kuv mus tshawj ntawd tau muaj ib xyoos kuv nrog nws mus, xyoo 2006 yuav tas txog ntua xyoo 2007 ntawd, nrab xyoo lub cuaj hli no na. Ces kuv yeej tus mob yeej tsis zoo ces kuv yeej xav tias ntshe kawg tuag, tab sis mas thaum lub cuaj hli, lub 2007 lub cuaj hli ntawd ces lub tshawj kuv mus ntawd lawv ho muaj ib program lawv mus thov Vajtswv nyob tim teb chaws Jerusalem, qhov chaw kws Tswv Yexus yug na yom. Ces muaj ob peb tug poj niam Hmoob mus thiab Amelikas mus coob coob tsheej phav phav leej ces kuv cov niam cov phooj ywg Hmoob thiaj nug kuv tias kom kuv mus nrog lawv mus. Lawv yaum kom kuv mus, mus vacation, mus muaj dab tsi lawv thov Vajtswv pab kuv no ces kuv thiaj tias nyob los ntshe nyuaj siab xwb ces mus los mus ces kuv ua siab caum lawv mus ces kuv thiaj nrog lawv mus tid. Lawv coj peb mus nyob ob vas thiv na ces lawv coj peb mus saib ntau ntau qhov chaw, qhov chaw kws yug Tswv Yexus thiab ntau ntau qhov chaw kws thaum Tswv Yexus tseem nyob es nws mus tshaj Vajtswv txoj moo zoo rau ub rau no na. Ces tam sim no lawv muab tshawj tag ces peb mus saib ntau ntau qhov lawm hov tab sis tsis paub tias xyov yog ua cas lub sij hawm kuv mus txog tid kuv yuav tu siab tag npaum li na, tu siab es quaj li quaj quaj li quaj kua muag kua ntswg si laim xwb na ces kuv quaj tau ob vas thiv ces peb thiaj rov qab los txog tsev ces kuv mloog cas zoo li kuv cia li tsaug tau zog thiab kuv cia li noj tau mov thiab na yom. Ces kuv cia li noj tau mov zuj zus ces kuv mloog kuv tus mob cia li zoo zuj zus ces kuv yeej ntseeg tau tias yog Vajtswv kho kuv zoo. Vajtswv kho kuv zoo es kuv yuav ua tsaug rau kuv tus Vajtswv, kuv ua tsaug hais tias cas nws yuav hlub kuv tag npaum, nws yuav kho kuv tus mob zoo thiab nws yuav cawm kuv txoj kev mob nkeeg thiab cawm kuv hauv qhov tuag rov qab los kuv rov qab los muaj sia nyob txog niaj hnub nim no. Ces kuv ua Vajtswv tsaug. Yog no Vajtswv twb tau pab koj lawm, koj yuav hais li cas rau tej kwv tij neej tsa uas tsis tau paub Vajtswv? Kuv hais rau nej sawv daws hais tias yog tias nej muaj mob li kuv los yog mob lwm yam los kav liam na, mej txhob tag kev cia siab na mog, Vajtswv ua tau txhua yam. Vajtswv kws yog peb leej txiv tus nyob saum ntuj, tus tsim lub ntuj lub teb rau peb nyob, thaj av rau peb nyob, tus tsim zaub tsim mov rau peb tau noj tau haus, tsim dej rau peb haus, nws hlub hlub peb kawg nkaus, nws xav kom peb los paub nws txog nws txoj kev hlub thiab los cuag nws, nws yuav pab peb mas kuv xav tias mej txhob tag kev cia siab na, mej yeej meem mus nrhiav Vajtswv. Yog nej muaj mob li kuv, mob lwm yam los kav liam, tsis tas tias kev muaj mob xwb na yom, yog tias mej muaj teeb meem ntawm yus ob niam txiv tsis sib haum xeeb tsis sib hlub los yog tej me tub me nyuam tsis mloog lus los kav liam. Mej yeej meem nrhiav Vajtswv, yeej meem mus cuag nws, yeej meem ntseeg kom kawg nej lub siab lub ntsws tias nws yuav pab tau nej na, es tso nej lub neej rau nws ua tus coj nej, txais nws los nyob hauv nej lub neej es los ua nej tus cawm seej na. Ces nws yuav pab tau txhua yam li na, nws yuav pab kom mej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, yuav kho nej tej mob kom zoo thiab kho nej txoj kev nyuaj siab nyuaj ntsws kom yus muaj txoj kev sib hlub sib haum xeeb ntawm yus lub cuab lub yig na. Yog li ntawd, thaum Vajtswv pab rau koj lawm, koj yuav qhia rau, koj yuav ua yam dab tsi thiaj qhia tau rau neeg ntiaj teb hais tias Vajtswv pab koj? Kuv mas kuv yeej tsuas qhia hais tias Vajtswv pab kuv zoo rau qhov tias thaum kuv muaj mob ntawd ces kuv yeej ua neeb, kuv yeej kom neeg ua neeb, tsis muaj neeg ua los kuv yeej mus thov neeg ua tuaj ua neeb kho kuv ces yeej tsis zoo ces, ces kuv mus tshawj no cia li zoo ces kuv yeej paub tias qhov no yog qhov kws Vajtswv kho kuv zoo ces kuv yeej zoo siab ua nws tsaug. Thaum Vajtswv pab koj lawm koj yuav ua num dab tsi pauj Vajtswv tej txiaj ntsim? Ntawm kuv tus kheej mas tam sim no li kuv hais, kuv lub neej mas kuv khwv tag kuv lub neej, tsoo tag kuv lub neej ces qhov twg los kuv yeej muaj txhij muaj txhua lawm. Ces ntiaj teb no kuv yeej tsis ntshaw, tam sim no ces kuv yeej xav tias nyiaj txiag los kuv yeej muaj, vaj tse nyob los muaj, dab tsi los yus yeej muaj lawm ces kuv yeej tsis ntshaw, kuv yeej tsis vuag li lawm. Kuv yeej tso txhua tsav txhua yam es kuv los ua Vajtswv tej dej num, los tshaj nws txoj kev hlub thiab tshaj nws txoj moo zoo qhia lwm leej lwm tug cov kws nyob qhov txhia qhov chaw kws tsis tau paub Vajtswv es muaj txoj kev nyuaj siab txoj kev tsaus ntuj no kuv yuav los ua tej dej num ntawd lawm xwb os. Ces ua tsaug, yog no ua ntej thaum koj tsis tau paub Vajtswv thiab tom qab koj paub lawm koj lub neej hloov los txog li cas, es koj puas yuav qhia tau tej no rau cov kwv tij neej tsa uas tau saib daim video no thiab? Kuv mas kuv yog ib tug neeg, kuv ua lus hais yus yus lub siab, yus yug los ua ib tug neeg yus lub siab muaj ntsis ceev thiab los kuv hais yus thev tsis tau tej kev mob na yom, tej kev mob los kev kws luag tsawm yus los hais yus tsis zoo los saib tsis taus yus na. Ces thaum kuv tsis tau paub Vajtswv ces zoo li kuv yeej thev tsis tau tej no, leej twg tsawm kuv los kuv yeej hais tias yeej tsawm luag rov qab lauj. Leej twg hais tsis zoo los yus yeej hais tsis zoo rau luag, yus cia li muaj qhov ntxub ntxog luag, qhov kws tu siab rau luag na, nws zoo li no na. Tab sis mas thaum lub sij hawm kuv los paub Vajtswv ntawd los ces kuv xub xwm tias kuv lub neej los hloov tag. Lub neej los hloov, ho yus tej siab tej ntsws los hloov tag. Leej twg txawm ua phem hais lus phem rau yus, ua saib tsis taus yus los zoo li tej ntawd koj ntsia tsis muaj qab hau lawm na. Koj cia li muaj lub siab zam txim rau luag, lub siab hlub puv npo rau ntawm Vajtswv txoj kev hlub. Ces koj cia li hlub tus neeg ntawd, koj cia li thov Vajtswv rau nws, koj cia li uv tau tej kev nyuaj, tej kev kws luag tsawm koj es luag hais tsis zoo rau koj, koj cia li thev tau, cia li tsis muaj qab hau rau kuv lawm xwb os. Zoo kawg li. Koj puas muaj tej yam dab tsi thaum xaus no yuav los hais ob peb lo lus rau cov neeg lawv tsis tau paub hais tias Vajtswv pab koj lawm, thiab yam dab tsi yuav ua rau kom lawv ho xav los nrhiav Vajtswv thiab? Puas muaj tej yam no koj hais ntxiv thiab? Zoo li, ua li kuv hais tag lawm xwb. Peb ua neej nyob leej twg los yeej muaj muaj kev nyuaj siab ntsis thaum koj tsis paub Vajtswv no mas koj yeej muaj kev nyuaj siab heev ne, txawm koj muaj nyiaj muaj txiaj muaj ib puas tsav yam txaus nkaus koj lub neej, koj yeej noj tsis tshaib haus tsis nqhis, koj yeej muaj ub muaj no los zoo li yus lub neej yeej tsis kaj siab li os. Koj lub neej tsis kaj siab ces koj yeej ua li kuv hais koj ntshaw qhov tas los qhov tuaj li na, ces koj yeej li kom muaj npaum twg los muaj tsis txaus yus na. Ces koj yeej nyob nrog lub neej tsaus nti, tsau tsuav rau txoj kev tsaus ntuj, txoj kev kws nyuaj siab nyuaj ntsws xwb na. Ces thaum lub sij hawm koj los paub Vajtswv ces koj lub neej hloov tag, koj cia li tsis ntshaw dab tsi li lawm, koj cia li nyob kaj siab nrig. Ces koj cia li, kuv hais koj tsis muaj yam twg los koj cia li txaus siab rau txhua yam kws koj muaj, ces koj cia li zoo li koj tsis muaj kev nyuaj siab na, koj lub siab kaj nrig ho tshav ntuj nrig rau yus lub neej, ho koj muaj mob muaj nkeeg los koj thov Vajtswv los Vajtswv cia li teb koj tej lus thov, nws cia li kho koj tej mob los yog nws cia li ntxuav koj tej niag kev nyuaj siab nyuaj ntsws ntawd ces zoo li koj cia li nyob kaj siab nrig li xwb tiag. Ces kuv xav tias zoo kawg li. Vajtswv tau pab koj ntau kawg lawm, txoj kev koj los ntseeg Vajtswv no tau pes tsawg xyoo lawm xwb? Kuv qhov kuv mus tshawj los mas kuv twb mus pib xyoo 2006 ntawd los na, tab sis mus los txog ntua rau 2007 2008 ntawd los kuv zoo li koj tsuas lam caum lawv mus xwb, koj tsis muaj txoj kev ntseeg na. Tab sis kuv qhov kuv mus nrhiav tau qhov tseeb thiab kuv mus paub tus Tswv Yexus meej meej es paub tseeb tseeb lawm mas kuv nyuam qhuav paub kiag tau li ob xyoos no thiab xwb os, li 2009 los rau 2010 lub 11 no xwb na. Ces qhov no mas kuv yeej paub tseeb tseeb hais tias muaj tiag tiag thiab nws yeej hlub kuv tiag tiag thiab nws yeej ua ib yam li thaum lub sij hawm kws koj muaj dab tsi koj thov nws ces nws yeej teb koj no mas. Ces qhov tseeb ces tau li ob xyoos los ob xyoos tawm no xwb os. Zoo kawg li os, koj tau qhia txog Vajtswv txoj kev hlub. Puas muaj yam dab tsi uas Vajtswv sau koj txog txoj kev hlub ntxiv rau lwm yam es koj ho piav ntxiv thiab los yog tag li no xwb? Kuv yeej muaj ntau ntau yam kawg nkaus thiab, tiam sis yuav hais ces ntshe hais tas hnub los hais tsis tag, tiam sis mas yog tias nej leej twg ho xav nrog kuv tham ntau tshaj qhov no, xav paub kom ntau tshaj los nej hu xov tooj rau kuv tau na. Kuv tus xov tooj yog 6125815428. Kuv txaus siab yuav piav kuv lub neej tej kev ib puas tsav yam kws kuv tau raug dab ntxwg nyoog tsim txom kuv thaum kawg kuv tag kev cia siab Vajtswv los cawm kuv na. Kuv txaus siab yuav hu yuav nrog mej tham thiab yuav qhia mej kom meej tshaj plaws. Tab sis thaum kawg thov kuv thov hais ib los ntxiv hais tias thov kom mej txhob tag kev cia siab na. Ces mej yeej meem los nrhiav Vajtswv, yog tias ua mej tej kev cai tsis zoo lawm ces tej ntawd muab tso pov tseg los nrhiav Vajtswv, Vajtswv hlub hlub sawv daws, vim peb sawv daws puav leej yog Vajtswv cov me nyuam tag nrho. Ces peb cov paub los paub, cov tsis paub los yeej tsis tau paub Vajtswv tiag tiag thiab. Yog tias mej hnov kuv cov lus no lawm no ces yog mej muaj kev nyuaj siab nyuaj ntsws los muaj mob muaj nkeeg ces rau siab ntso thov Vajtswv tiag tiag na, Vajtswv yuav cawm tau nej. Vim nws twb cawm tau kuv lawm na ces kuv yeej xav tias nws yeej cawm tau nej tib yam nkaus, nws yeej hlub nej tib yam nkaus li hlub kuv li thiab os. Zoo kawg nkaus li, xwm niam Txooj Nquab, ua tsaug nawb uas koj tau los siv sij hawm los hais lus ua peb los pab rau peb tej kwv tij neej tsa no. Peb thov ua tsaug rau koj thiab ua tsaug rau Vajtswv tseem tso lub sij hawm no los peb sib ntsib nyob rau hauv daim video no. Thov Vajtswv coj koj thiab txhawb koj lub zog es peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm. Es ua Vajtswv tsaug thiab ua koj tsaug nawb. Ces ua tsaug rau nej cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, yog tias dab tsi nej leej twg xav nrog kuv tham los hu tau txhua lub sij hawm os. Es thov kom Vajtswv nrog nraim nej txhua leej txhua tus nyob na mas. Ua tsaug. Ua tsaug, sib ntsib os. Li ho na. Thank you. Thank you. Thank you. One, two, three. Nyob zoo tus nyab, ua tsaug rau koj hnub no koj tuaj. Koj npe hu li cas? Kuv lub npe hu ua Diav Vaj no. Zoo siab hnub no koj tuaj. Ua tsaug rau cov kwv tij neej tsa, hnub no Diav wb yuav los tham me ntsis txog tej kev uas los mus paub Vajtswv saib Vajtswv coj nws los li cas. Nyob hauv koj lub neej ua ntej koj tsis tau paub Vajtswv, koj yog neeg zoo li cas? Ua ntej thaum kuv tsis tau paub Vajtswv ntawd kuv yog ib tug neeg os txom nyem heev rau puag thaum ub los lawm, rau qhov kuv niam tuag puag thaum kuv hnub nyoog me heev li, ces kuv niam tuag puag xyoo 1954 ntawd ces kuv txom nyem kawg nkaus li. Es kuv yog neeg txom nyem, neeg me nyuam ntsuag no. Es yog li ntawd Vajtswv Yexus, thaum koj los paub Vajtswv Yexus lawm, Vajtswv Yexus nws qhia koj txog nws tus kheej li cas? Koj sim piav me ntsis rau peb sawv daws mloog saib. Ua lub neej mas yog yuav piav ces ntau ntau kawg nkaus li, yeej piav tsis paub tas li, tab sis mas thaum ua ntej kuv ua lub neej ces kuv coj dab coj qhua, kuv tau los ua lub neej txom txom nyem ua ntsuag puab rooj puab ntsa los, los mus txais lub neej ntawm tus txiv los kuv tau xiam ob tug me nyuam hlob ces nim no muaj ib tug dab plig tsuam kuv kawg nkaus li, ces ua ua ces kuv cia li ho yuav mob yuav vwm yuav zoo li yuav tuag thiab ces kuv kuj tu siab kawg nkaus xav tias ntshe yuav tuag xwb no ces Vajtswv kuj tau hu kuv puag saum ntuj tuaj, kuv thiaj tau los ntseeg Vajtswv. Qhov Vajtswv hu kuv ntawd kuv tsis paub hais tias muaj Vajtswv, tab sis mas thaum peb paub Kaus Lus Nes Ntsuab Rwg Vaj ces nws yog Hmoob Lawb Dab ces cia li hais lus nrov ib co cuam tuaj hais tias yog Ntsuab Rwg txiv no. Ces hu kuv ces kuv thiaj tau xav txog hais tias, xav txog peb Hmoob txoj kev ua neeb ua yaig hais tias qhuab ke rau ib tug tuag twg mas lawv qhuab ke hais tias txiv neeb nyob roob zeb hu los txiv neeb tsis teb, txiv tshuaj nyob roob tsuas hu los txiv tshuaj tsis tuaj, koj thiaj nto ib teeg tsis ciaj neeg, es koj thiaj tau yuav los mus cuag koj pog koj yawg no ces kuv tau hnov Ntsuab Rwg txiv hu kuv ces kuv tsis tau pom dua Ntsuab Rwg txiv li, tab sis kuv paub tias Ntsuab Rwg yog Hmoob Lawb Dab ces kuv lub kua muag tau poob ces kuv tau xav hais tias hnub no ces kuv yuav tuag ces kuv mus lawb dab lawm, rau qhov txiv tshuaj tsis tuaj txiv neeb tsis teb los lawb dab teb kuv lawm ces kuv yuav mus lawb dab es kuv thiaj tau hu cov ntseeg tuaj ua vuas yog li ntawd. Thaum koj los mus ntseeg Vajtswv ntawd, koj hnov Vajtswv hu koj thiab koj los mus lawb dab ntawd yog xyoo twg? Yog xyoo 80, Vajtswv hu kuv hmo lub 12 hlis ntuj xyoo 83 vas thib 27. Ces kuv tau ua vuas rau hnub vas thib 28, nim no kuv mam nrhiav Ntsuab Rwg lub tshawj tau ib vas thiv ntawd ces kuv los mus lawb dab rau xyoo 84 ntawd lub 1 hlis ntuj. Zoo siab koj tau qhia cov sij hawm. Thaum koj los paub Vajtswv lawm, koj tau los ho ntev lawm koj thiaj li los ntseeg tau Vajtswv li txij thaum koj los mus lawb dab ntawd ces yog lub sij hawm ntawd los txog tom no ces tau pes tsawg xyoo lawm? Tau 27 xyoo. Ces tau ntev lawm thiab ces koj paub Vajtswv zoo lawm. Yog li no Vajtswv hloov hauv koj lub neej thaum koj nrhiav tau nws lawm Vajtswv hloov txog npaum li cas? Thaum ua ntej ntawd kuv piav me ntsis txog qhov kuv pib ntseeg ntawd tso, kuv txiav txim siab hais tias hnub kuv hnov Vajtswv hu kuv ntawd ces kuv txiav txim siab, kuv tus txiv ib txwm yog ib tug neeg ua si heev thiab ntshaw niam yau heev ces kuv txiav txim siab hais tias hnub no kuv yuav tuag ces kuv yuav niam yau rau koj, cov lawb dab teb kuv lawm ces kuv yuav mus lawb dab, kuv tsis paub tias yog Vajtswv, ces kuv hu ua lawb dab xwb ces kuv hais tias lawb dab teb kuv lawm ces kuv yuav niam yau rau koj, koj yog ib tug uas tsoom kwv tij txib thiab nyiam koj rau kab lig kev cai qub heev li thiab ces kuv tsis coj koj nrog kuv mus es wb yuav sab laj wb yuav niam yau rau koj, es kuv mus kuv ib leeg xwb no. Tab sis Vajtswv pauv kuv lub neej txog hnub tus txiv zoo siab hlo hais tias cia kuv mus lawb dab tso tsuav nws tau niam yau no, tab sis txog hnub wb mus da dej txog tom qhov chaw da dej ces xwb thuav ntawv hlo los na, thuav tau ntawv na muaj kuv npe xwb ces Vajtswv cia li pauv tau nws li ib xuab moos ntawd hais rau nws, cia li hais rau xib hwb tias, ua li ne, xib hwb hais rau nws tias ua li ne, hnub no muaj poj niam xwb puas yog no ces nws cia li tias es wb tsis muab nav mais rau kuv, ua li koj puas kam kuv da dej thiab no ces xib hwb hais tias, ua seb koj puas tau txiav txim siab xwb no ces nws tias, kuv tam sim kais no kuv txiav txim siab hais tias kuv nrog kuv tus poj niam mus da dej es yuav mus ntseeg Tswv Yexus thiab no. Yog koj txiav txim siab tiag tiag ces tau los mas. Ces wb sib sab laj tias ua li ne wb tsis nqa ris tsho tuaj, koj ho yuav nrog kuv da dej thiab no ne, yuav ua li cas no ces nws tias da tso wb mam mus ob tug, kuv mam mus tu npliag nplaws mus tsev los tsuav kuv tau nrog koj da dej hnub no no ces ib txhij nws nrog kuv da dej tag los mus no ces neeg lub siab mas yeej niam txiv yug tau los mus li cas ces neeg yeej coj tau neeg ceev npaum li tus neeg ceev ntawd ces nws yeej coj tau nws ceev nws qhov qub, tiam sis vim yog hais tias pauv tau cov lus phem heev zog thiab txoj kev ntshaw niam yau, vim yog tias nws pauv tau nws tus kheej tsis nco qab ntshaw niam yau lawm. Ces yog li ntawd, tam sim no ces nws, hnub no nws tuaj tsis tau, tiam sis koj puas muaj yam dab tsi yuav piav hais tias tej yam nws hloov nyob hauv nws lub neej? Vim yog hais tias hloov tau lub neej los lawm mus deb kawg nkaus li, yeej piav tsis tau hais tias yuav hloov lawm deb npaum li cas, tab sis vim yog hais tias hloov tau los lawm zoo kawg nkaus li lauj, piav tsis tas li, tsis muaj sij hawm piav txog tias zoo npaum li cas, tab sis lub neej vim yog hloov tau los lawm deb kawg nkaus li. Nyiaj txiag los kuj muaj, pom luag muaj ib pob ib thooj los yeej tsis ntshaw li lawm ho. Zoo nkaus li txoj kev ntseeg mas los ua lub neej ntseeg Vajtswv mas kaj siab lug, thiab yus txawm muaj mob muaj nkeeg me ntsis los yus yeej tsis nco qab txhawj pes tsawg li, yus muab tso rau Vajtswv pom zoo. Yus tsis nco qab txhawj txog kev yuav mus npaj neeb npaj yaig es yuav npaj hais tias yuav npaj ib pob nyiaj tsam yuav phem tau rau tej nqi neeb nqi tshuaj. Ces vim yog kaj siab lug nrhiav noj nrhiav haus, kuj muaj txaus noj txaus haus, kuj tsis zoo li yav tag dhau lawm. Ces koj, thaum Vajtswv hloov nws lub neej thiab koj lub neej lawm los neb kev sib hlub txawm muaj ntxiv thiab txawm tej kev teeb meem uas nws ntshaw niam yau ntawd txawm tsis muaj lawm yom? Ces niaj hnub no koj xav hais dab tsi rau cov poj niam uas lawv tus txiv niaj hnub tseem pheej mus nrhiav niam yau rau lwm lub teb chaws ua ntxhov siab kawg nkaus, koj puas muaj lus dab tsi yuav hais pub rau cov ntawd mloog thiab? Hais txog txoj kev yus tus txiv yuav mus nrhiav niam yau ntawd mas raws li tib phaj dhau li kuv lub neej ua los mus mas kuv tus txiv ua si heev lawm ces thaum ua ntej ntawd ces kuv cia li tsis nco qab hais tias kuv yuav ua phem no, tab sis kuv muab qhov zoo coj los dag kuv tus kheej hais tias dag nws es kom yus mus tom ntej los lwm tus thiaj yuav hlub yus. Es yog yus tsis ua zoo ces yus mus tom ntej ces ntshe lwm tus yuav tsis hlub yus thiab no ces kuv kuj muab qhov zoo coj los siv xwb, tsis siv qhov phem li ces pheej thov ib hnub dhau ib hnub. Tus txiv yuav yuav tus no los thov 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 tus txiv ces dim ib tug, thov thov ces dim ob tug, thov thov dim peb tug ces Vaj Pov cia li poob teb chaws ces peb cia li tuaj lawm. Txoj kev yus tus txiv yuav mus yuav niam yau mas yus yuav tsum tsis txhob pauj, tsis txhob pauj. Muaj ib hnub yog yus muaj lub siab rau ntseeg Vajtswv lawm, yus tus txiv yeej yuav rov qab los. Thiab yus ua ib tug neeg mas kom yus xav txog hais tias luag lub ntiaj teb no twb ua tau niam hlob niam yau, kuv los yeej ua tau thiab. Thiab kuv yuav tsis cem nws tus hluas nkauj ib los li. Kuv yog ib tug poj niam uas ncauj liab heev heev li thiab txawj cem neeg txhua yam, tab sis ua kuv tus txiv tus hluas nkauj kuv yeej tsis cem li. Thiab nws mus tham hluas nkauj lawm mas kuv tu siab kawg nkaus rau nws los kuv tsis cem nws li. Kuv ua qhov zoo zoo xwb ces cia li dag ib tug dhau ib tug ces li ua ua ces cia li dim txoj kev tsis muaj niam yau yog li ntawd. Zoo kawg li rau qhov koj muaj lub siab ntev, Vajtswv tau pub rau koj kom koj ua tau siab ntev rau nws, nws thiaj li tsis yuav tau niam yau. Nyob hauv koj txoj kev ntseeg, koj los ntseeg Vajtswv tau 27 xyoo lawm, Vajtswv muab yam dab tsi pub rau koj kom koj coj los qhia lub ntiaj teb hais tias yeej muaj Vajtswv tiag? Kuv muab tau txhua tsav txhua yam zoo kawg nkaus li. Hais txog thaum kuv txoj kev ua ntsuag los mus rau thaum kuv los yuav tus txiv txom nyem ntawd, thaum kuv los ntseeg Vajtswv no lawm, zoo nkaus li cov kev txom nyem ntawd pauv tag nrho los mus ua rau tej txiaj ntsim zoo nkaus li ib ntsug rog los yog yus ntaus tiav yeej lawm, yus ntaus yeej tej tsov rog huv tib si thiab yus zoo li ib lub hoos hias uas yus mus nkag rau ib lub hoos hias uas phem phem tiag es yus kawm tiav tsis pom li ntiaj teb neeg no tsis pom hais tias yus tau diploma los yog tau nim no bachelor los yog nim no master tab sis yus ntseeg hais tias yus tau tiav tas tej ntawd lawm es zoo li cov kev phem ntawd los ua ib qho puas xeem uas yus txawj tshaj plaws lawm xwb. Yog ib qho kev cob qhia yus kom yus ntse ntxiv. Yog li ntawd, Vajtswv puas tau muab tej txoj kwv txhiaj los cev rau koj lub siab los yog tej txoj nkauj los cev koj lub siab es koj xav dhos ob peb los kwv txhiaj rau peb rau hauv daim video no thiab tus nyab? Ua Vajtswv tsaug rau qhov koj nug txog qhov no, yog kuv mas zoo siab tshaj plaws li kuv tau los ntseeg Vajtswv lawm. Thaum kuv tsis tau los ntseeg Vajtswv mas kuv kuj muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam, tab sis thaum kuv los ntseeg Vajtswv no lawm mas, o, Vajtswv muaj tus ntsuj plig coj yus yam yus tsis txawj los yus xav tias o, kuv tsis txawj li ne no ces zoo nkaus li txawm muaj qhov txhais rau yus, yus yeej txawj, kuv yeej txawj kwv txhiaj ntau yam tab sis tsuas yog txawj tej kwv txhiaj uas ntseeg Vajtswv xwb. Koj puas xav hais tias koj hais ob peb nqe kwv txhiaj coj los pab txhawb rau peb cov niam txiv los kwv tij neej tsa ib tsoom Hmoob, ob peb los kwv txhiaj coj los pab txhawb lawv hais tias daim video no yog Vajtswv tau hlub koj es koj thiaj li tuaj hais tej lus pov thawj tim khawv pab rau sawv daws? Yog tias koj muaj sij hawm los kuv yuav hais txog ib zaj kwv txhiaj txog Vajtswv tsim lub ntiaj teb no thiab tsim tej khaub ncaws rau peb hnav. Yog li koj sim hais koj txoj kwv txhiaj rau peb tso rau hauv no. Yog kuv sawv ntsug. Zaj kwv txhiaj kuv hais los ntawm no mas kuv hais txog hais tias Tswv yug los no mas hais yog tus Tswv uas tsim tau 100 tsav yam qoob loo rau yug yus lub qhov ncauj ntawm no na. Vajtswv tus, kuv hais tias Vajtswv tus zoo nraug ntxhub no kuv hais txog Vajtswv lub yam ntxwv na. Nej soj qab mloog ob peb zaj kwv txhiaj ntawm no. Nej yog cas Vaj yug los yuav tsam mus txawm kho mog mog, yuav kho lub me ntiaj teb no mus los tau xya hmo. Cas Vajtswv tus zoo nraug ntxhub yuav tsam mus txawm rub. Nej yog yuav rub sab me ntuj puag pem ub los tau xya hnub, rub tau lub ntiaj teb tus yees yuav dab mus tuam tim ua dab. Os, cas Vajtswv yim yuav mus txawm tsis tiag os. Nej yog yuav kho lub ntiaj teb zoj zeeg tau xya hmo es kho ntiaj teb tau tus yees los tim ua los mas yog Vajtswv yim yuav mus txawm tsis tiag es tsis tau ntiaj teb no los es ib ntiaj teb tsiaj txhu kab nas noog es nrog tsuag me xyoob ntoo los nyob coob ntau npaum yuav yog. Ciav tag no es lub sij hawm ntawd Vajtswv ntxoov suab seeb yees tias yuav zoo mus ua luam no es yuav foom hmoov rau daim av tuam tsuag mus tuam nrog es yuav cia tawg pam txi txiv zom zeeg los pub rau nom es yuav los nyob tshiab kaum khib rau ntuj txiv ntiag es tej niam tsiaj lus liaj los tim ua los yuav yog. Nej yog cas Vajtswv tus zoo nraug ntxhub yuav tsam mus txawm rub es rub sab me ntuj puag pem ub tau xya hnub es kho ntiaj teb sab hauv no mus los tau xya hmo, kho ntiaj teb tau tus yees dab tim ua dab es Vajtswv yim yuav mus txawm tsis es yuav tsis tau ib ntiaj teb neeg es coob npaum luam no los nyob los coob ntau tsav es Vajtswv ntxoov suab seeb yees tias lub ua luam no yuav foom hmoov rau daim av yug nrog yus tsuag hlab es yuav yug nrog yus qoob hlab es tawg pam txi txiv zom zeeg los pub rau nom xaws rau hnab es me nroj tsuag los yuav tsum yog ntau npua mog. Lub vim ceeb tag no es me kab npaum kab xib tseem tuag, me tis dub los phim tis ci los yog Vajtswv tus zoo nrog ntxub foom hmoov cia ci hnub. Es Vajtswv tus zoo nraug rhib foom hmoov los cia ci hli. Me tsiaj txhu es tseem tuag me plaub dub los phim plaub txhos los yog Vajtswv zoo nrog ntxub foom hmoov pub cia tib hnub es Vaj Yus los foom hmoov cia tib no. Ntiaj teb neeg na me tsum dub los phim tsum xiab los yog Vajtswv tus zoo nrog ntxub foom hmoov pub es Vaj Yus siab foom hmoov cia ces niam txaus siab nyob luaj no. Ua Vajtswv tsaug qhov nyab hnub no koj tuaj hais koj txoj kwv txhiaj uas sib dhos txog txoj kev Vajtswv zoo nrog. Es hnub no peb zoo siab hais tias txoj kwv txhiaj no yuav pab rau cov kwv tij neej tsa uas tseem nyob rau txoj kev tsaus es tsis tau paub hais tias yus tseem muaj ib txoj kev cia siab, es muaj ib txoj kev kaj rau peb txhua tug uas tseem yuav los nrhiav Vajtswv. Yog li no Vajtswv foom koob hmoov rau koj, es koj puas muaj yam dab tsi yuav hais rau cov kwv tij neej tsa caw lawv kom lawv los cuag Vajtswv? Zoo siab kawg nkaus li kuv zaj kwv txhiaj hnub no kuv tsis paub tias kuv tau hais kwv txhiaj es kuv tseem tab tom tsis xis nyob ces kuv suab phem kawg nkaus li. Tab sis kwv tij neej tsa sawv daws nej soj qab mloog es yog hais tias zoo siab tshaj plaws, lub siab xav mas xav tias kom nej los nrog peb ntseeg Vajtswv es kom nej dim tej kev nyuaj siab uas nej tsis sib haum xeeb es ib leeg thiaj ua tau ib leeg, thiab xav kom nej los nrog peb ntseeg Vajtswv es peb thiaj muaj kev sib haum xeeb. Nej txhob xav tias yog lwm haiv neeg tus Vajtswv xwb. Tus Tswv Yexus no yog peb sawv daws tus Vajtswv zoo tshaj plaws li. Thaum koj los ua koj lub neej ntseeg Vajtswv lawm mas koj tsis muaj kev nyuaj siab ntau yam li lawm. Ua neeg nyob lub ntiaj teb no ces yog koj dim kev mob kev nkeeg ces koj yeej dim tag nrho ib puas tsav yam lawm es koj yeej tsis muaj kev txhawj dab tsi kiag li lawm na. Thaum lub sij hawm wb los ntseeg Vajtswv no ces vim yog tias zoo nkaus li tej kev mob kev nkeeg, kev npau ntuj npau suav, kev txob kev txhawj vim yog hais tias tsis muaj lawm, rau qhov hais tias xav kom nej los nrog peb ntseeg Vajtswv es zoo nkaus li os yus xav tias ab ntshe kuv yuav tuag, ces ram dheev hais tias kuv twb ntseeg Vajtswv lawm lauj, ces tuag los kuv yuav mus saum ntuj lauj, ces lub siab twb luag ntxhi rau txoj kev ntseeg lawm. Xav hais tias ab kuv tus txiv no ua phem tag mus no rau kuv, kuv yuav ua li cas ne no ces yus xav tias nws ua phem los nws ua nws, yus muaj Vajtswv nyob ntawm yus ib sab lawm, ces yus zam txim rau nws, ho yus tej me tub me nyuam los zoo nkaus li os yus hais tsis mloog ces yus thov Vajtswv tas ces yus mus hais rau lawv ces yus ua twb zoo hais ces zoo li lawv to taub thiab. Zoo siab tshaj plaws kuv los ntseeg Vajtswv no kuv thov Vajtswv hais tias Vajtswv koj txhob pub, koj pub kuv txom txom nyem li, koj pub kuv los hniav rau kuv kom kav kuv laus, kom txhob mob kuv los hniav los kuv tau li ntawd thiab. Kuv xav tias Vajtswv koj txhob pub kuv cov me nyuam ib tug twg ua laib li no, no los zoo li cov me nyuam kuj muaj raws li ntawd thiab. Txoj kev yus ntseeg thiab yus cia siab lawm, Vajtswv yuav muab yam yus cia siab rau yus. Es hais rau nej kwv tij neej tsa sawv daws nej txhob xav hais tias o, cov niag ntawd vwm xwb no. Yog hais tias peb ntseeg hais tias vwm xwb no ces peb tsis tau txoj koob hmoov uas Vajtswv nchuav laub lug los pub txhua haiv neeg nyob lub qab ntuj khwb no. Vajtswv yeej nchuav laub lug los pub peb txhua leej txhua tus, tab sis koj tsis txais koj yeej tsis tau tiag. Zoo nkaus li txog xuab moos uas lav khoom ntawd koj tsis txais ces koj yeej tsis mus lav ces koj yeej tsis muaj npe tiag. Es koj yuav tau mus txais koj tej koob hmoov. Txawm yog nej cov tsis ntseeg los nej yeej muaj npe nyob hauv Vajtswv lub ceeb ntuj ceeb tsheej tib si. Tab sis yog nej cancel nej tsis yuav los Vajtswv tsis pom qab hais thiab Vajtswv kuj tsis yuav nej thiab. Yog nej txaus siab txais los Vajtswv yeej coj nej mus thiab. Ho yog nej hais tias tsis zoo siab mus los Vajtswv kuj tso ywj siab. Vajtswv yog ib tug zoo tshaj plaws nyob lub qab ntuj khwb no, qhia rau sawv daws paub li ntawd. Zoo kawg nkaus li koj cov lus txhawb peb zog thiab txhawb peb cov kwv tij neej tsa uas tseem tsis tau paub Vajtswv no. Es peb ntsib koj li no, tus nyab uas Diav ua tsaug na, es hnub no koj tuaj. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau txoj Vajtswv txoj kev hlub uas tau pab txhua tus nyob rau hauv daim video no thiab ho pab rau peb cov uas tau tuaj koom rau hnub no. Es ua tsaug rau nej cov txhua tus tau saib daim video. Es nyob zoo, peb mam rov qab sib ntsib. Ua tsaug. Thank you.